أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال pertaubatan. Bahasa Indonesia ni pertaubatan ni. Apa dia? Pertaubatan ni merujuk kepada kaedah taubat, kaedah bertaubat ya. Pertaubatan. Bertaubat adalah wajib bagi setiap muslim, baik lelaki maupun perempuan. Bertaubat adalah wajib, wajib syar'i, wajib aqli. Ai wajib syar'i, wajib aqli. Wajib syar'i artinya wajib dengan ketetapan syarak, manakala wajib aqli adalah wajib dengan kemunasabahan. Jadi munasabah orang yang salah bertaubat, gitu kan? Dan munasabah juga dari segi syaraknya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Surah At-Tahrim ayat 8. Nah, sedangkan perkataan taubat nasuha telah pun kita bincangkan pada muka surat berapa? Pada muka surat 22. Nah, jadi rujukkan saja. Dapatkah? Muka surat 22. Jadi bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha, ai, nah rujukkan pada muka surat 22. Nah, definisinya ada di sana. Taubat nasuha ialah keadaan ketika seorang hamba bertaubat secara zahir dan batin, menyesali perbuatannya dan berniat tidak akan mengulangi kesalahannya lagi. Nah, di sana Walid suruh dhabit 3 kan? 3 perkara yang terkait dengan taubat nasuha itu. Ada kan? Okey, terus. Perintah di sini menunjukkan wajib. Nah, perintah. Di mana datangnya perintah? Tubu. Bertaubatlah kamu. Nah, nanti belajar ilmu grammar, ilmu nahwu Arab. Ya, jadi boleh tahu ayat itu ayat perintah atau apa, perkataan itu perkataan perintah atau apa. Ya. Seperti Walid sebut sudah, kita ada 3 keadaan. Keadaan telah berlaku dipanggil fa'il madhi. Ya, perbuatan yang telah lalu. Ya. Past tense. Fa'il mudhari', present tense.
atau perbuatan yang sedang berlaku atau akan berlaku. Dan lagi satu fi'il amar. Nah, fi'il amar itu command ataupun ayat perintah. Ya, nanti kita belajar itu. Tubu, perkataan tubu dengan makna bertaubatlah kamu. Nah, itu perintah kan? Bertaubatlah kamu. Itu perintah. Jadi katanya perintah di sini menunjukkan wajib. Nah, perintah di sini, ayat perintah itu, perkataan perintah itu menunjukkan hukum. Ya, menunjukkan hukum ke atas perbuatan tersebut. Maka hukum bagi taubat itu adalah wajib. Ya. Jadi kita sebut tadi wajib pada syarak. Nah, itu pertama. Dan yang keduanya wajib pada akal. Wala takunu, firman Allah Subhanahu wa taala, wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang telah melupakan, yakni perintah-perintah Allah. Ya, melupakan apa? Taubat. Ya. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang telah melupakan taubat di situ. Nah, jangan kita lupa taubat kan? Nah, begitu bermaksud mudah. Kemudian katanya perintah-perintah Allah. Taubat itu termasuk perintah Allah. Kita baca sudah di atas, betul kan? Nah, lalu Allah menjadikan mereka melupakan. Nah, sekiranya kita melupakan perintah Allah termasuk taubat itu. Lalu Allah menjadikan mereka melupakan, yakni amal-amal yang baik untuk menyelamatkan diri mereka. Ya, sekiranya kita melupakan perintah-perintah Allah, Allah melupakan kepada kita amal-amal yang baik untuk menyelamatkan diri kita. Nah, apa amal yang baik untuk menyelamatkan diri kita? Nah, termasuk di dalam sana taubat kan? Mereka itulah orang-orang yang fasik, kata dalam ayat ini. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Siapa? Orang yang tidak bertaubat. Nah, tidak bertaubat itu termasuk orang-orang yang fasik. Nah, dalam arti kata yang lain, tidak bertaubat itu termasuk perkara buruk, ya, perkara buruk atau terkait langsung dengan perkara tidak beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Kemudian katanya derhaka, fasik ai derhaka. Fasik itu dalam definisinya adalah orang yang mengekalkan dosa kecil, betul kan? Nah, tidak sampai dosa besar, dia mengekalkan dosa kecil. Nah, kemudian kata para ulama, apabila mengekalkan dosa kecil, nah nantinya dosa itu menjadi besar. Surah Al-Hasyr ayat 19. Nah, jadi jangan kita suka mengekalkan dosa kecil. Kecilkah, besarkah, kita bertaubat, minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menyukai pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala pun suka untuk bertemu dengannya. Nah, kita belajar sudah tentang pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Surah apa? Surah Al-Ankabut ayat 60 berapa? 69, 68. 69. Al-Ankabut 69. Nah, tulis saja, dhabit saja, pertemuan dengan Allah. Nah, dirujukkan kepada surah Al-Ankabut ayat 69 dan surah Al-Kahfi ayat 110. Nah, itu tentang pertemuan. Nanti kita boleh bahas, kamu orang boleh bahas tentang pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Allah Subhanahu wa taala pun suka untuk bertemu dengannya. Barang siapa yang membenci pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala pun benci untuk bertemu dengannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, ulaika humul fasiqun. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Kemudian katanya, yakni derhaka. Sebagian ulama mengatakan fasik itu derhaka adab.
Ya, sebagian ulama mengatakan begitu. Al-fasiqun, kan? Al-fasiqun humul ma'asi fil adab. Orang-orang yang fasik, mereka menderhakai tentang adab. Nah, kalau sudah menderhakai tentang akidah, nah itu tidak lagi dikatakan fasik, nah itu dikatakan syirik, ya kan? Dikatakan syirik, dikatakan kafir, gitu. Nah, manakala munafik, nah, mereka bukan menderhakai adab, mereka menderhakai tentang ibadah, ya kan? Nah, itu yang dikatakan nifaq. Nah, ayat Allah Subhanahu wa taala surah Al-Hasyr ini, mereka itulah orang-orang yang fasik, yakni derhaka. Siapa? Ya, orang-orang yang apa? Orang-orang yang tidak memperdulikan taubat. Kemudian kata musannif, artinya mereka keluar dari jalan hidayah. Ini antara apa ya? Ini antara definisi derhaka itu. Artinya mereka keluar dari jalan hidayah. Orang-orang yang fasik itu adalah orang-orang yang keluar. Istilah lain, menyimpang. Ya. Mereka keluar ai menyimpang dari jalan hidayah. Rahmat dan keampunan. Nah, mereka menyimpang dari jalan hidayah Allah SWT, jalan petunjuk. Mereka menyimpang dari rahmat Allah dan menyimpang dari keampunan Allah Subhanahu wa taala. Orang fasik itu ada dua buah kelompok, yaitu orang fasik yang kafir dan orang fasik yang derhaka. Nah, kita didedahkan lagi dengan perkembangan ilmiah bahwa fasik itu sendiri terbahagi kepada dua kelompok. Satu, fasik yang kafir. Berarti orang kafir yang fasik gitu. Ya kan? Dan orang fasik yang derhaka. Berarti orang derhaka yang fasik. Orang fasik yang kafir adalah orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Berarti di sini fasik campur syirik. Begitu. Ya kan? Serta keluar dari hidayah. Orang fasik yang kafir adalah orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, serta keluar dari hidayah dan masuk ke dalam kesesatan. Keluar daripada hidayah dan masuk dalam kesesatan. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Fafasaqa an amri rabbi." Lalu ia menderhaka terhadap perintah Tuhannya. Surah Al-Kahfi ayat 50. Nah, berarti termasuk berarti apa yang kita sebutkan tadi ya, syirik, fasik campur syirik, ada fasik campur nifak, gitu kan? Ada fasik campur fasik juga, yaitu derhaka, ya kan? Kita tulis supaya kita ingat ya. Fasik campur syirik. Yang kedua, fasik campur nifak. Dan yang ketiga, fasik campur fasik juga, yang kita istilahkan dengan derhaka dalam kitab. Nah, padahal fasik itu derhaka juga. Fasik itu derhaka. Okey. Derhaka campur derhaka. Boleh faham kah? Okey. Jadi keadaannya tetaplah fasik itu bahaya kan? Fasik itu tetap bahaya. Nah, di situ. Kenapa? Kerana menyimpang dari jalan hidayah sedikit demi sedikit. Kemudian putus daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala sedikit demi sedikit. Kemudian terlepas daripada keampunan Allah Subhanahu wa taala sedikit demi sedikit. Nah, akhirnya jatuh ke dalam golongan-golongan yang sesat, begitu kan? Okey.
Jadi ayat ini lalu ia menderhaka terhadap perintah Tuhannya, artinya ia keluar daripada ketaatan kepada perintah Tuhannya dengan keimanan. Ya. Ia keluar daripada ketaatan kepada perintah Tuhannya dengan keimanan. Ayat ini tunggang langgang sudah. Lalu ia keluar daripada ketaatan okey. Jadi ayatnya ia keluar ya. Ia keluar daripada ketaatan terhadap perintah Tuhannya gitu, bukan kepada ya. Ia keluar daripada ketaatan terhadap perintah Tuhannya dengan keimanan. Berarti dia keluar daripada beriman dan keluar daripada ketaatan. Nah itu. Jadi ayat itu perlu diperbetulkan. Jadi dibatalkan perkataan kepada, tukar kepada terhadap. Ia keluar daripada ketaatan terhadap perintah Tuhannya serta keimanan, gitu kan? Dengan itu tidak wajar ayat. Betul tak? Serta. Berarti keluar daripada iman, keluar daripada ketaatan kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Sedangkan orang fasik, penderhaka adalah orang yang minum arak, memakan makanan haram, berzina. Ini fasik ya, fasik yang di bawah sekali. Yang disebutkan tadi. Sedangkan orang fasik plus fasik derhaka. Nah, kita tulis di sana. Ya. Adalah orang yang minum arak, memakan makanan haram, berzina, melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, keluar dari jalan ibadat dan masuk ke dalam kemaksiatan. Tetapi mereka tidak berbuat kemusyrikan. Nah, itu bezanya. Jadi, orang fasik plus derhaka, orang fasik campur derhaka, nah mereka tidak berbuat kemusyrikan. Tetapi melakukan kemaksiatan-kemaksiatan yang tersabit dengan penderhakaan terhadap syariat Allah SWT. Nah, dalam arti kata yang lain, mereka masih menyedari dosa, pahala, ya, menyedari hubungan dengan Tuhan dan sebagainya. Nah, itu maksud. Nah, ini definisi nanti dalam kitab-kitab lain kita tidak sebut lagi. Perbezaan di antara keduanya adalah orang fasik yang kafir. Perbezaan di antara keduanya adalah orang fasik yang kafir, yang tidak diberi pengampunan kecuali dengan syahadat dan taubat sebelum kematiannya. Jadi apa perbezaan di antara fasik campur derhaka ya, dengan fasik yang lain? Katanya perbezaan di antara keduanya, jadi dibandingkan ini saja. Dibandingkan ini saja. Jadi dibandingkan fasik campur derhaka, nah ini dinisbahkan kepada kafir. Ya. Nah, ini dinisbahkan kepada derhaka saja. Faham tak? Ya. Fasik dinisbahkan kepada derhaka. Nah, dikatakan derhaka itu tadi apa? Minum arak selama mana dia tidak menghalalkan arak itu. Ya. Kalau dia minum arak dengan anggapan yang arak itu halal, yang dibolehkan dan sebagainya, nah itu bukan fasik lagi sudah. Itu kafir sudah. Ya, itu termasuk syirik sudah. Atau dia berzina, gitu kan? Dengan andaian bahwa zina itu halal baginya, atau melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan andaian, dengan perasaan maksiat itu halal baginya. Nah, itu berarti dia keluar daripada keluar daripada fasik yang biasa, fasik plus derhaka. Berarti dia masuk dalam musyrik ataupun nifak. Jelaskah? Nah, itu beza. Jadi perbezaan di antara keduanya fasik ya, kita bahagi dua sudah. Dua keadaan itu kita bagi sudah ya. Nomor 1, nomor 2 itu satu bahagian, nomor 3 satu bahagian. Berarti dua bahagian saja. Perbezaan di antara keduanya adalah fasik yang kafir. Nah, jadi
Satu fasik derhaka, nah satu lagi fasik kafir. Fasik kafir itu melibatkan nifak dan syirik. Nah, itu fasik kafir. Ya. Jadi kita jangan sampai fasik yang kafir. Ya. Dan kita tidak mau fasik pun bahkan. Ya. Termasuk fasik derhaka juga kita tidak mau. Okey. Yang tidak diberi pengampunan kecuali dengan syahadat dan taubat sebelum kematian. Adapun fasik kafir, ya. Adapun fasik kafir berarti fasik campur syirik, fasik campur nifak. Nah, itu fasik kafir, ya. Ya. Tidak tidak diberi pengampunan kecuali dengan syahadat dan taubat sebelum kematiannya. Nah, berarti fasik yang sampai kafir ada dua di situ. Satu syirik dan lagi satu nifak. Nah, ya. Jadi keduanya ini tidak diberi pengampunan, tidak diampunkan. Tidak diberi pengampunan. Nah, bahasa mudahnya tidak diampunkan oleh Allah. Ya, tidak diampunkan oleh Allah kecuali dengan syahadat, kecuali dengan mengucapkan dua kalimah syahadah semula, dan taubat dan taubat sebelum kematiannya. Nah, di sana menunjukkan apa? Di sana menunjukkan bahawa perkara fasik itu boleh menjadi besar, ya. Walaupun pada dasarnya fasik itu artinya derhaka, artinya maksiat derhaka yang tidak sampai jadi kafir. Nah, tetapi, nah, apabila dilazimi, nah, boleh menyebabkan kita termasuk dalam fasik yang syirik, fasik yang nifak. Nah, itu maksudnya. Ya, nantinya kita tidak dapat keampunan Allah Subhanahu wa taala, melainkan taubat, melainkan kita bertaubat, ya. Kita bersyahadat semula dan kita bertaubat. Nah, hal ini dibincangkan di dalam Usuluddin, ya. Dibincangkan di dalam Usuluddin, berkaitan dengan taubat. Nah, kalau kita syirik bagaimana taubatnya? Kalau kita nifak bagaimana taubatnya? Dan kalau kita fasik bagaimana taubatnya? Nah, semua itu dibincangkan. Okey. Sedangkan orang fasik penderhaka, nah, yang bawah sana nombor 3. Sedangkan orang fasik penderhaka diberi pengampunan dengan taubat dan penyesalan sebelum kematiannya. Jadi, sedangkan orang fasik penderhaka, orang fasik yang derhaka akan diberi pengampunan dengan taubat. Jadi memadai taubat dan penyesalan sebelum kematiannya. Nah, jadi bezanya apa? Bezanya kalau yang sabit dengan kafir perlu mengucap dua kalimah syahadah semula. Nah, ada syarat-syaratnya. Kalau tidak sabit dengan kafir, nah, memadai dengan taubat dan penyesalan. Nah, artinya apa? Artinya kita perlu berhati-hati, ya. Takut-takut nanti, nah, oleh kerana itu jangan kita fasik sekalipun. Kenapa? Takut kita terjatuh ataupun termasuk di dalam fasik yang syirik, atau termasuk di dalam fasik yang nifak, ya. Nah, di sana menuntut kita mengucap dua kalimah syahadah semula. Kemudian menuntut kita taubat. Tidak memadai dengan taubat saja. Ya? Yang memadai dengan taubat dan penyesalan hanyalah fasik yang derhaka, begitu. Yang tidak sampai, ya, tidak sampai kefasikannya itu tidak sampai menjadikan dia kafir ataupun nifak. Jelas. Sebab setiap kemaksiatan asalnya adalah dari nafsu syahwat yang boleh diberi pengampunan. Sebab setiap kemaksiatan asalnya dari nafsu syahwat yang boleh diberi pengampunan. Dan setiap kemusyrikan asalnya adalah dosa besar yang tidak diberi pengampunan. Nah, itu sebabnya. Faktor apa? Begitu hukumnya. Nah, faktornya adalah setiap kemaksiatan asalnya dari nafsu syahwat. Disebabkan Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita ada di dalamnya nafsu syahwat, berarti ada kelemahan, ya. Ada nafsu syahwat berarti ada kelemahan. Nah, kerana itulah diberi pengampunan, ya. Diberi pengampunan, diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan-kesalahan itu selama mana tidak syirik dan tidak nifak.
Ya. Nah, begitu. Dan setiap kemusyrikan, adapun kemusyrikan termasuk nifak, asalnya adalah dosa besar. Dia termasuk di dalam dosa besar yang tidak diberi pengampunan, melainkan dengan syahadat dan taubat, gitu kan? Kita sebutkan tadi. Melainkan dengan syahadat, yaitu mengucap 2 kalimah syahadah, dan taubat. Kemaksiatan iblis asalnya adalah daripada dosa besar. Nah, adapun dosa besar itu adalah kemaksiatan yang berpunca daripada iblis. Nah, dalam arti kata yang lain, fasik adalah kerana nafsu syahwah kita. Ya. Sedangkan syirik dan nifak adalah iblis. Adalah racun daripada iblis. Jelaskah? Nah, okey. Oleh kerana itu, hendaklah anda bertaubat daripada dosa-dosa anda sebelum datang kematian. Nah, oleh kerana itu, hendaklah anda, kita di situ kan, bertaubat daripada dosa-dosa kita sebelum datang kematian. Nah, sedangkan kematian itu tidak tahu bila. Esok kah, lusa kah. Nah, aku muda lagi, lambat lagi mau mati. Itu kau yang pikir. Ya kan? Sedangkan mati itu adalah keyakinan. Mati itu adalah pasti. Betul kan? Nah, tidak tahu. Muda pun mati, tua pun mati. Tadi siapa yang cerita? Cikgu Subhi cerita tadi. Budak umur 12 tahun. 2 orang mati kemarin. Kan? Mati dilanggar lori. Naik motor, EX5, wili-wili. Nah, mampu sudah. Kan? Otak bersepai di situ, kepala bersepai di situ. Nah, 2 orang. Nah, mau salah siapa itu? Salah budaknya kah? Salah mak ayahnya kah? Wallahu a'lam. Nah, jangan ku dengar nanti Amit kah? Siapakah? Otak jatuh seketul di tepi jalan. Jangan main-main dengan jalan raya. Faham tak? Nah, itu budak 12 tahun pun mati. Nah, apalagi kita yang 15, yang 20, yang 50, yang 60. Nah, lagi-lagi dekat kita dengan kematian. Nah, pada keadaan apapun, kematian itu sangat dekat. Betul kan? Nah, yang paling dekat denganmu adalah kematian. Nah, tinggal kita saja lalai, tidak peduli, tidak fikirkan, rasa seperti akan hidup lama. Nah, itu kita, itu salah kita. Jadi, oleh kerana itu hendaklah anda, kita bertaubat daripada dosa-dosa. Selalu kena bertaubat. Minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, di sanalah diriwayatkan bahawa baginda Nabi SAW ada 3 riwayat yang sangat-sangat masyhur. Satu riwayat daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Nah, tanya sahabat, apa yang Nabi SAW buat ketika di dalam rumah? Nah, kadang-kadang bersembang-sembang kami, kata Ummul Mukminin Aisyah. Nah, di kala yang lain, di keadaan yang lain, nah dia diam. Diam dengan maksud duduk. Ya, tidak berkata-kata melainkan sesuatu. Nah, ketika diam, tanya sahabat, apa yang Rasulullah SAW lakukan? Kata Aisyah, tidak demi Allah tidak banyak yang kudengar melainkan beliau beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, artinya Nabi SAW ketika dia duduk berdiam diri, dia beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bertanya sahabat lagi, berapa bilangannya kira-kira dalam pengetahuanmu, wahai Ummul Mukminin? Nah, katanya sesungguhnya tidak terkira bilangannya. Lazim dijawab tidak terkira. Nah, di situ menunjukkan banyaknya baginda Rasulullah SAW beristighfar. Jelaskah? Kenapa baginda Rasulullah SAW orang yang maksum dipelihara daripada dosa, nah dia pun beristighfar minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan bilangan yang tidak terkira banyaknya. Sedangkan kita orang yang tidak terpelihara daripada dosa, mau istighfar 100 pun kita berkira-kira saja. Istighfar 100 pun pendek saja. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Kita berkira-kira saja. Tidak sempatlah, begitulah, beginilah. Macam-macam alasan kita.
Nah, jadi ukurlah. Kalau baginda Nabi yang terpelihara daripada dosa, penuh ketakutan, penuh kehambaan kepada Allah Subhanahu wa taala, melazimi istighfarnya, melazimi minta ampunnya, ya. Nah, kita yang memang berdosa, kita memang penuh dengan kefasikan. Buat apa ya? Seperti tidak berdosa saja. Ya kan? Allah. Hendaklah kita bertaubat daripada dosa-dosa kita sebelum datang kematian, dengan harapan Allah Subhanahu wa taala akan menerima diri anda kita. Nah, keluar lagi perkataan Allah terima diri. Belajar sudah semua orang kan? Nah. Jadi apa? Kunci untuk Allah menerima diri kita adalah perbanyakkan istighfar. Nah, itu di satu sisi, ya. Itu di satu sisi. Nah, di sisi lain, kunci Allah menerima kita adalah dengan bersolawat kepada wasilah kita, baginda Nabi SAW. Jelaskah? Nah, kedua-duanya kita belajar sudah. Ya. Tentang solawat kita belajar sudah. Ya. Nah, sekarang tentang istighfar, tentang minta ampun kepada Allah SWT, tentang taubat. Nah, jadi kedua-duanya dapat sudah kita kuncinya. Ya. Poin kita ya. 1, 2, ilmu. Yang kedua, sedar diri. Nah, poin yang ketiga adalah Allah terima diri kita. Ya, dan poin keempat adalah sempurna hubungan dengan Allah. Nah, untuk ini, ya, ada dua hal. Ya. Satu, istighfar ataupun minta ampun. Ataupun taubat. Istilahnya adalah taubat. Okey. Ya. Yang kedua, salawat. Salawat kepada baginda Nabi SAW. Nah, kenapa struktur berlaku begini? Nah, jawapannya kita belajar sudah pada dasar. Ya. Kita belajar sudah pada dasar. Nah, kalau ya, ini dasarnya. Ini dasarnya ya. Nah, agama ini adalah Nabi. Agama adalah Nabi. Nah, kita bersalawat kepada Nabi. Itu wasilahnya. Satu sisi. Paham tak? Nah, sisi lain, sisi kita berdosa dengan Allah SWT. Untuk Allah SWT menerima kita, nah sisi ini. Ya. Diri kita di sini ya. Diri kita di sini. Silap. Sisi lain untuk Allah Subhanahu wa taala menerima diri kita adalah dengan taubat. Ya, keluar dari sini adalah taubat ya. Jadi bentuk Allah menerima kita, satu melalui agama kepada Allah Subhanahu wa taala, dan lagi satu melalui taubat. Taubat juga diajar oleh agama kan? Boleh fahamkah? Nah, itu yang kita belajar dasar. Tidak berubah dari awal sampai sekarang. Mana ada berubah? Nah, kau perlu bersalawat kepada Nabi SAW. Kenapa? Karena dia merupakan wasilah. Ya, dia merupakan penghubung di antara diri kita dengan Allah SWT. Ya. Betul? Faham tak? Nah, ketika itu, kita perlu bersalawat kepada Nabi SAW. Ya. Dan Nabi inilah yang akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu satu sisi. Sisi lain untuk Allah Subhanahu wa taala terima diri kita adalah dengan taubat. Nah, taubat ataupun istighfar. Nah, itu juga diajar oleh baginda Nabi SAW. Jelaskah? Nah. Okey, terus.
Oleh kerana itu hendaklah anda bertaubat daripada dosa-dosa anda sebelum datang kematian dengan harapan Allah Subhanahu wa taala akan menerima diri anda. Nah, terkait dengan Allah Subhanahu wa taala terima diri. Nah, itu sebahagian daripada apa? Sebahagian daripada tujuan hidup kita, betul kan? Nah, tujuan hidup kita adalah sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedangkan mau sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, perlulah melalui proses Allah menerima diri kita. Mana mungkin sampai kepada kesempurnaan hubungan dengan Allah jika Allah Subhanahu wa taala tidak menerima diri kita. Nah, gitu kan? Nah, kita belajar juga sudah. Apakah mungkin Allah terima dan tidak terima diri kita? Ya, banyak dalil-dalil Al-Quran yang menunjukkan ada manusia yang Allah terima dan ada manusia yang Allah Subhanahu wa taala tidak terima, gitu kan? Nah, contoh yang paling dekat adalah terkait dengan golongan nifaq, golongan munafik yang Allah taala turunkan ayat surah khas berkaitan dengan munafik, gitu kan? Nah, kita pun jelas sudah, orang munafik ini solat dia di belakang Nabi, puasa dia, semuanya dilakukan. Sedangkan Allah SWT mengatakan mereka-mereka adalah golongan kadhibun, golongan-golongan pendusta, pembohong dan sebagainya. Nah, kenapa? Mereka salat, mereka puasa, mereka melakukan ibadah. Nah, tapi di sisi Allah SWT mereka adalah pendusta, mereka adalah pembohong. Nah, jawapannya itu sebenarnya sangat mempengaruhi kita. Ya, perlu mempengaruhi kita. Kenapa? Nah, karena mereka sebenarnya fasik, ya, dan fasik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih berat daripada itu fasik campur nifaq. Nah, kerana itu Allah Subhanahu wa taala tidak menerima mereka. Jelas kan? Nah, kita perlu bimbang itu, kita perlu takut itu. Allah Subhanahu wa taala tidak menerima kita. Kenapa? Kerana fasik kita mungkin, kerana nifaq kita mungkin, ya. Nah, itu. Okey, kemudian firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa huwal ladzi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at wa ya'lamu ma taf'alun. Dan dialah Tuhan yang menerima taubat dari hamba-hambanya yang bertaubat, yakni yang bertaubat, serta memaafkan kejahatan-kejahatan, yakni yang mereka lakukan, dan ia mengetahui akan apa yang kamu semua kerjakan. Surah Asy-Syura ayat 25. Nah, apa maksud ayat ini? Artinya, dia mengampuni apa yang dikerjakan oleh mereka dengan menerima taubat mereka. Nah, ini terkait dengan fasik. Fasik campur derhaka. Nah, terkait dengan itu. Ya. Terkait dengan fasik campur derhaka. Adapun fasik campur syirik, fasik campur nifak. Nah, tidak memadai kan? Tidak memadai dengan taubat saja. Nah, itu kita baca sudah pada teks, pada paragraf sebelumnya. Nabi Muhammad SAW bersabda, orang yang bertaubat dari dosa adalah seperti orang yang tidak pernah berdosa. Nah, ini kelebihan orang yang bertaubat. Pada sisi Allah Subhanahu wa taala, kelebihan orang yang bertaubat itu seperti tidak pernah berdosa. Nah, ini bermaksud bersih dia. Ya, bukan tidak pernah buat dosa. Nah, dia bertaubat kemarin, nah ini hari dia bilang apa? Aku tidak pernah berbuat dosa apa-apa. Nah, bukan itu. Artinya bersih dari dosa, bersih dari kotoran dosa. Nah, itu maksudnya. Ya. Adapun melakukan dosa, tetap kau melakukan dosa, apa? Itu kan? Dikisahkan bahawa ketika seseorang melakukan dosa, dituliskan perbuatan itu di dalam buku catatannya, dikisahkan, nah, diceritakan, dikhabarkan. Nah, sebagian ulama mengatakan ini perbincangan ataupun pertuturan para ulama. Ketika seseorang melakukan dosa, dituliskan perbuatan itu di dalam buku catatannya. Nah, ini hal yang kita terima, ya, kita beriman bahawa ada catatan amal kita. Ya, catatan amal itu nanti diserahkan kepada kita sebelum menghadapi hisab, sebelum menghadapi yaumul hisab pada hari kiamat kelak. Selain daripada itu, nah, kita juga beriman dengan malaikat yang tugasnya mencatatkan amal kita. Ya, yang namanya disebut kiraman katibin.
Gelar mereka adalah kiraman katibin, yang menulis, yang mencatatkan amal kita, yang mencatatkan apapun yang kita lakukan. Nah, namanya raqib dan atid. Malaikat yang namanya raqib dan malaikat yang namanya atid. Nah, itu kita beriman semuanya. Okey. Jadi katanya, dikisahkan bahawa ketika seseorang melakukan dosa, dituliskan perbuatan itu di dalam buku catatannya. Buku catatannya. Pada suatu hari, ia berbuat dosa. Lalu ia mengambil buku catatannya untuk menuliskan perbuatan dosa itu. Tetapi ia tidak menemui sesuatu di dalamnya. Ya, ini dikisahkan. Nah, diceritakan begitu. Nah, ada kadang-kadang penceritaan ini datang daripada ulama ke atas ulama. Kadang-kadang penceritaan ini datang daripada Nabi SAW. Nah, di sini tidak dicatatkan. Cuma diceritakan saja. Pada suatu hari, ia berbuat dosa. Nah, ia seseorang itu. Lalu ia mengambil buku catatannya untuk menuliskan perbuatan dosa itu. Oh, ini bukan terkait catatan para malaikat. Ini terkait dengan catatan individu. Ya. Berarti warak dia. Ini adalah orang yang warak. Nah, kalau Sayyidina Umar pun tidak mencatatkan. Sayyidina Umar mengenang saja apa yang dia lakukan pada hari ini. Nah, sedangkan di sini orang ini sangat warak ini. Ya, bahawa ketika seseorang melakukan dosa, dituliskan perbuatan itu di dalam buku catatan amalnya. Jadi dia ada buku catatan, dia tulis bahawa ini hari aku buat apa salah, ya, yang berdosa. Nah, misalnya ini hari aku mengurat-ngurat orang perempuan, misalnya tulis jam berapa di pasar mana. Nah, dia mengurat orang perempuan, ditulis. Nah, nanti dia tulis lagi jam 3 petang aku melakukan kebaikan, plaster dinding, kan? Nanti lagi jam 8 malam aku buat apa? Mengaji, kan? Nanti jam 9 lepas mengaji buat apa? Baca Yasin misalnya, kan? Baca Al-Quran misalnya. Nah, itu ditulis. Nah, ada orang begitu, Pak. Walid pernah terlibat dengan apa? Ya, pernah terlibat dengan program Jati Diri, tahu tak? Sebagai facilitator, bukan facilitator, penceramah, ya kan? Jadi Walid sempat melihat mereka punya catatan, ya, apa yang mereka lakukan. Nah, jadi buat baiknya berapa, buat jahatnya apa. Nah, ada apa? Sepatutnya itu yang kita perlu buat juga. Apa yang bagus kita buat, apa yang tidak bagus kita buat ini hari, apa yang dosa, apa yang tidak dosa. Nah, berarti ada catatannya, boleh dilihat saja begitu, misi, kan? Nah, jadi malam hari, ya, tengah malam kita bangun, Allahu Akbar, salat tahajud, nah, buka catatan kita. Allah, ada dosa mengurat ini hari. Nah, istighfar, minta ampun. Kan? Tengok lagi, Allah, ada dosa apa? Lihat-lihat orang miskin-miskin yang tidak cukup pakaian itu. Nah, kita bertaubat daripada dosa itu. Nah, mungkin begitu, kan? Nah, mana ada, bila tidak ada catatan, lupa saja kita berdosa. Rasa bagus saja semuanya. Kami kan? Semuanya bagus, tidak ada yang tidak bagus. Okey. Pada suatu hari, ia berbuat dosa. Lalu ia mengambil buku catatannya untuk menuliskan perbuatan dosa itu. Tetapi ia tidak menemui sesuatu di dalamnya selain firman Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika dia mau menulis dosa yang dia lakukan, mau mencatatkan apa yang dia lakukan, nah, dia dapati hilang apa yang dia telah tulis. Ya, apa yang dia telah tulis hilang. Berarti perbuatan-perbuatan salah, perbuatan-perbuatan dosa yang dia telah tulis di situ hilang. Selain daripada firman Allah, melainkan dia menemui satu saja di dalam tulisan, firman Allah Subhanahu wa taala. Apa firman-Nya? Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Maka orang-orang itu Allah akan menggantikan, yakni pada tempat kejahatan mereka dengan kebaikan. Surah Al-Furqan ayat 70. Nah, dia terjumpa ayat ini di dalam buku catatan amal, buku catatannya.
Nah, apa arti ayat ini? Artinya tempat kemusyrikan itu diganti dengan keimanan, tempat perzinaan diganti dengan pemaafan, dan tempat kemaksiatan diganti dengan peliharaan dan ketaatan. Nah, artinya apa? Artinya tulisan-tulisan tentang kesalahannya itu hilang. Nah, terganti dengan hal ini. Terganti dengan ayat Allah Subhanahu wa taala ini. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Yang maksudnya maka orang-orang itu, yakni orang-orang yang berdosa itu, orang-orang yang sebenarnya bukan orang-orang yang berdosa ya, orang-orang yang bertaubat. Nah, begitu. Orang-orang yang bertaubat, maka orang-orang itu, orang-orang yang bertaubat, Allah akan menggantikan, yakni pada tempat kejahatan mereka dengan kebaikan. Nah, maksud dari situlah yang diartikan tempat kemusyrikan digantikan dengan keimanan. Allah akan menggantikan. Tempat penzinaan digantikan dengan pemaafan, dan tempat kemaksiatan diganti dengan peliharaan dan ketaatan. Allah akan menggantikan. Ya, apabila kita melazimi taubat. Nah, begitu maksudnya. Ya. Jadi lazimkan kita dengan taubat. Nah, apa salahnya? Satu hari 100 kali. Nah, itu untuk diri kita sendiri, kan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir, astaghfirullah. Nah, kalau 100 campur semuanya nanti jadi 500 kali istighfar, 500 kali pokok kepada zikir itu, nah 1000 sudah. Itu kaedah, kan? Nah, kalau kau sendiri-sendiri mau buat, kau tidak buat istighfar 5 kali saja kau pejam mata lena sudah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Anyut. Nah, 5 kali saja. Okey. Pada suatu hari, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu berjalan di hadapan penduduk Madinah. Lalu seorang pemuda menghampirinya sambil membawa botol di sebalik bajunya. Sayyidina Umar bertanya, "Anak muda, apa yang engkau bawa di sebalik bajumu?" Botol itu berisi arak. Tetapi anak muda itu malu untuk mengatakannya. Di dalam hatinya, dia berdoa, "Ya Allah, janganlah engkau membuatku malu di hadapan Umar. Janganlah engkau membuka aibku. Tutuplah aibku di hadapannya. Aku tidak akan minum arak lagi untuk selama-lamanya." Kemudian ia berkata, "Amirul Mukminin, yang saya bawa ini adalah cuka." Sayyidina Umar berkata, "Berikan kepadaku agar aku dapat melihatnya." Lalu pemuda itu memperlihatkan botol tersebut di hadapan Sayyidina Umar. Kemudian Sayyidina Umar melihat arak itu benar-benar telah menjadi cuka. Masya Allah. Nah, apa? Perhatikanlah makhluk yang bertaubat kerana takut kepada makhluk yang lain. Allah Subhanahu wa taala mengubah arak itu menjadi cuka ketika diketahui ada pertaubatan yang ikhlas darinya. Nah, para ulama kita dalam komentar tentang hal ini mengatakan karamahnya taubat. Ya. Para ulama kita, nah, ada banyak para ulama yang datang kemudian selepas Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, nah, memberikan komentar ini, komentar kisah ini. Ini adalah kisah benar yang dirakamkan berlaku di antara Umar, di antara Sayyidina Umar sebagai khalifah ketika itu dengan penduduk-penduduk Madinah. Ya, ada banyak kisah ya terkait dengan hal seperti ini. Nah, salah satu kisahnya, nah ini. Ya, seorang yang sedang membawa arak. Ya, dia ingin mau meminum arak. Tapi dalam masa yang sama dia adalah orang yang selalu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minta ampun dia. Ya, bertaubat dia. Nah, suatu hari bertemu dengan Umar, bertemu dengan Khalifah Amirul Mukminin. Nah, bertanya kepadanya, takut-takut dia mau mengeluarkan, mau menunjukkan dalam botol itu ada apa. Nah, dia bilang, "Ya Allah, jika Allah melindungi aibku, maka aku akan bertaubat terus, tidak akan minum lagi arak." Nah, ya, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepadanya. Tidak aib dia. Botol dikeluarkan, ternyata menjadi cuka betul, bukan arak lagi.
Nah, para ulama dalam komentar mereka mengatakan itulah karomahnya taubat. Ya. Nah, di sana jika kita menjadi orang yang lazim, sering, selalu ya bertaubat, sentiasa bertaubat, nah nantinya karomah taubat itulah yang akan dianugerahkan oleh Allah kepada kita. Ya. Karomah taubat itulah yang akan menjadi menjadi perisai kepada diri kita daripada melakukan hal-hal yang berdosa kemudiannya. Itu kan? Nah, itu. Perhatikanlah katanya, makhluk yang bertaubat kerana takut kepada makhluk, ya. Makhluk, nah itu manusia itu. Ya, bertaubat dia kerana takut kepada makhluk juga, yaitu Khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Nah, Allah mengubah. Nah, di situ karamahnya. Ya, walaupun dia makhluk, takut juga dia kepada makhluk, berarti takut kepada khalifah. Tetapi karamahnya taubat, Allah mengubah arah itu menjadi cuka ketika diketahui ada pertaubatan yang ikhlas darinya. Ya, mungkin si pemuda ini ikhlas. Jika Allah melindungi aibku ya Allah daripada Amirul Mukminin, nah aku menjadi orang yang meninggalkan arak, aku mau bertaubat sudah misalnya kan. Nah ikhlasnya dia, maka Allah Subhanahu wa taala menukarkan arak kepada cuka. Masya Allah. Oleh yang demikian, seandainya orang yang telah melakukan maksiat menghentikan perbuatan-perbuatan kejinya, bertaubat dengan semurni-murninya, ya, bertaubat dengan semurni-murninya, yakni taubatan nasuha, dan menyesal atas perbuatannya, Allah Subhanahu wa taala akan mengubah arak kejahatannya dengan cuka ketaatan. Subhanallah. Nah, ini berarti apa? Ini berarti seperti yang kita sebutkan tadi, betul. Karamahnya taubat, Allah mengubah segala-galanya. Ya, Allah mengubah daripada kejahatan menjadi kebaikan. Allah mengubah daripada keseronokan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah kepada keseronokan yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Nah, itulah yang kita maksudkan tadi dengan karamahnya sifat taubat. Faham ke? Nah. Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu berkata, pada suatu malam setelah solat Isya, saya keluar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba saya bertemu dengan seorang perempuan di jalan. Ia berkata, Abu Hurairah, saya telah berbuat dosa. Apakah saya masih boleh bertaubat? Saya bertanya, apa dosa Anda? Ia menjawab, saya telah berzina dan membunuh anak hasil perzinaan saya. Saya berkata kepadanya, Anda binasa dan telah membinasakan. Demi Allah, tidak ada taubat bagi Anda. Nah, Abu Hurairah berkata begitu kepada si perempuan yang bercakap. Tiba-tiba dia jatuh pengsan. Saya pun lalu, tiba-tiba dia si perempuan yang mengadu itu tadi, jatuh pengsan. Saya pun berlalu. Lalu saya berkata di dalam hati, saya akan memberi fatwa. Padahal Rasulullah SAW ada di belakang kami. Saya kembali kepadanya dan memberitahu peristiwa itu. Baginda lantas bersabda, engkau binasa dan membinasakan. Nah, ketika Abu Hurairah memberitahu Rasulullah peristiwa yang baru berlaku kepadanya tentang seorang perempuan yang mengadu, yang memberitahunya bahwa dia telah melakukan dosa, apakah taubatnya akan diterima? Nah, Abu Hurairah bertanya, apa dosa kamu? Nah, jawabnya, saya telah berzina dan membunuh anak hasil perzinaan saya. Ya. Nah, kemudian Abu Hurairah menjawab, Anda binasa dan telah membinasakan Anda sendiri. Demi Allah tidak ada taubat bagi Anda. Itu yang dijawab oleh Abu Hurairah. Nah, ketika hal itu diadukan kepada baginda Nabi SAW, nah, Nabi SAW bersabda, engkau di situ Abu Hurairah, ya, engkau Abu Hurairah binasa dan membinasakan. Nah, seolah-olah engkaulah yang binasa dan membinasakan, bukan perempuan itu. Nah, seolah-olah begitu. Paham kah ayatnya? Pernahkah engkau mendengar ayat ini? Kata baginda Nabi. Ya, ketika baginda Nabi mengatakan begitu kepada Abu Hurairah, nah kemudian
Rasulullah SAW mengatakan kepada Abu Hurairah, pernahkah engkau mendengar ayat ini? Ya. Dan juga mereka yang tidak menyembah sesuatu yang lain bersama-sama Allah, berarti tidak syirik ya. Dan juga mereka yang tidak menyembah sesuatu syirik yang lain bersama-sama Allah, dan tidak membunuh jiwa yang diharamkan Allah membunuhnya kecuali dengan jalan yang hak, yakni yang dibenarkan oleh syarak, dan tidak pula berzina, dan sesiapa melakukan yang demikian akan mendapat balasan dosanya, akan digandakan baginya azab seksa pada hari kiamat, dan ia pula akan kekal di dalam azab itu dengan menerima kehinaan, kecuali orang yang bertaubat dan beriman serta mengerjakan amal yang baik, maka orang-orang itu Allah akan menggantikan, yakni pada tempat kejahatan mereka dengan kebaikan, dan adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Furqan ayat 68 hingga ayat 70. Nah, Rasulullah SAW membacakan ayat ini kepada Abu Hurairah. Nah, saya lantas keluar dan berkata, apabila mendengar ayat ini, nah lalu Abu Hurairah pun keluar daripada majlis Rasulullah dan berkata, siapakah yang dapat menunjukkan kepada saya keberadaan perempuan yang menanyakan masalah kepada saya tadi? Ya, siapa yang boleh tunjuk di mana perempuan ini berada? Nah, anak-anak mengatakan Abu Hurairah telah gila. Nah, di samping itu ada anak-anak. Anak-anak masyarakat Arab, nah penuh ramai juga anak-anaknya mengatakan Abu Hurairah telah gila. Kenapa? Dia berteriak, tahukah? Nah, dia keluar, siapa yang boleh tunjukkan aku perempuan tadi? Siapa yang boleh tunjukkan kepada aku perempuan tadi? Sambil menangis-nangis dia. Nah, itu dalam periwayatan yang lain. Ya. Sambil menangis-nangis dia rasa bersalah. Ya. Nah, dia cari-cari saja perempuan itu. Sampai ada anak-anak Arab, anak-anak orang dikeliling menganggap, sudah gila ke Abu Hurairah ini misalnya. Saya lantas menemui, ya, saya Abu Hurairah lantas menemui dan mengkhabarkan hal itu kepadanya. Ya, Abu Hurairah kemudian menemui perempuan itu dan mengkhabarkan hal itu kepadanya. Dia pun berteriak kegirangan dan berkata, saya mempunyai sebidang tanah, saya akan sedekahkannya kerana Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Nah, itu bah. Masya Allah. Nah, artinya apa di sana? Artinya pintu taubat itu terbuka luas. Bagaimanapun keadaan orang-orang yang melakukan dosa. Dan sekaligus menggambarkan kepada kita betapa besarnya pintu rahmat taubat itu sendiri. Ya. Betapa besarnya pintu rahmat taubat itu sendiri. Nah, sampai-sampai para ulama mengomentarkan, memberi komentar bahawa taubat itu sendiri ada mempunyai karomahnya. Nah, itu Pak. Taubat itu sendiri mempunyai karomahnya. Nah, justru orang-orang yang melazimi taubat, ya, melazimi taubat, nah, pada sisi mereka ada karomahnya daripada taubat itu. Ya, jadi jangan takut buat 500. Nah, kalau kau boleh, buat saja 1000. Boleh lagi 2000, 3000 dan sebagainya. Nah, itu lebih baik. Tahukah? Nah, kalau tidak cukup, tasbihnya tidak cukup, pinjam yang Walid punya. Ada yang 1000 ada. Mudah-mudahan Allah melimpahkan karomah taubat itu kepada kita. Tahukah? Terus, dikisahkan bahawa Utbah al-Ghulam rahimahullahu ta'ala dahulunya termasuk di kalangan orang-orang yang fasik dan penderhaka. Utbah al-Ghulam. Ya, ini gelar kepada Utbah. Digelarkan al-Ghulam. Ghulam artinya budak-budak. Ya, al-Ghulam artinya budak-budak. Dahulunya termasuk di kalangan orang-orang fasik dan penderhaka. Ini sahabat ya, Utbah ini sahabat. Walaupun beliau muda, nah, tapi beliau merupakan salah seorang sahabat, salah seorang yang hidup di kalangan sahabat baginda Nabi SAW. Beserta dengan Nabi juga.
dahulunya termasuk di kalangan orang yang fasik dan penderhaka. Sebelum dia berserta dengan majlis Nabi SAW, dia adalah orang yang fasik, jahat dan penderhaka, maksiat saja kerjanya. Itu siapa? Ghulam. Siapa? Utbah al-Ghulam. Dia dikenali dengan kekejiannya dan suka minum arak. Nah, dia suka buat benda-benda yang keji. Vandalism, angkat tayar motor wili-wili, tayar motor elok-elok tukar pergi pakai tayar kecil-kecil, sotong-sotong, press bagi bising-bising. Nah, macam-macam dia punya jahat. Ini siapa? Utbah al-Ghulam. Tidak ada kena-mengena dengan orang sekarang. Nah, itu fasiknya. Suka dia buat kerja jahat saja. Padahal kerja yang baik itu banyak. Zikir boleh, salawat boleh, istighfar boleh, taubat boleh, semua boleh. Nah, itu tidak dibuat. Yang dibuatnya adalah kerja-kerja yang jahat. Ya, orang-orang fasik dan penderhaka dan bermaksiat kepada Allah SWT. Yang Allah larang, yang itu dia suka buat. Yang Allah suruh, ya dia tidak suka buat. Nah, begitu, Pak. Dia dikenali dengan kekejiannya. Nah, banyak kekejiannya dan suka minum arak. Nah, lebih buruk lagi dia suka minum arak. Asyik mabuk saja. Ya. Kalau dia tidak minum arak, dia isap syabu. Kalau dia tidak isap syabu, dia apa? Nah, buat benda-benda yang salah saja, buat benda-benda yang keji saja. Pada suatu hari, ia masuk ke dalam majlis. Pada suatu hari, oh ini bukan Utbah sahabat ya, ini Utbah tabi'in. Pada suatu hari, ia masuk ke dalam majlis Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala yang sedang membahas tafsir ayat, belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah. Surah Al-Hadid ayat 16. Ya. Nah, dhabitkan Utbah tabi'in, bukan sahabat. Ada Utbah sahabat, juga Ghulam, ya. Dan ada Utbah tabi'in. Nah, ini Utbah tabi'in berdasarkan kepada nama Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala. Nah, satu hari ia masuk ke dalam majlis Al-Hasan Al-Basri, mudah-mudahan Allah merahmatinya, yang sedang membahas tafsir ayat Al-Quran. Nah, ayatnya berbunyi, belumkah datang waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk tunduk hati mereka mengingat Allah. Surah Al-Hadid ayat 16. Artinya apa? Belumkah datang saat ketakutan bagi hati mereka? Nah, maksud ayat itu. Belumkah datang saat ketakutan bagi hati mereka? Dalam mentafsirkan ayat tersebut, Syekh itu memberikan nasihat yang sangat menyentuh hati sehingga orang pun menangis. Syekh itu, nah, Al-Hasan, Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Ya. Syekh itu Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala memberikan nasihat yang sangat menyentuh hati sehingga orang pun menangis. Nah, sedangkan Ghulam, Utbah al-Ghulam berada di dalam majlis itu. Di kalangan mereka seorang anak muda berdiri dan berkata, "Wahai orang mukmin yang paling bertakwa, apakah Allah Subhanahu wa taala akan menerima orang fasik penderhaka seperti saya apabila saya bertaubat?" Nah, di khalayak ramai itu, dalam majlis Al-Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala itu, bangun seorang anak muda, ya, seorang anak muda berdiri dan berkata, "Wahai orang mukmin yang paling bertakwa, apakah Allah Subhanahu wa taala akan menerima orang yang fasik penderhaka seperti saya apabila saya bertaubat?" Syekh Imam Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala menjawab, "Ya, Allah Subhanahu wa taala akan menerima taubat dari kefasikan dan kederhakaanmu." Ketika Utbah al-Ghulam mendengar ucapan itu, wajahnya menjadi pucat dan tubuhnya menggigil. Nah, Utbah al-Ghulam berada di dalam majlis itu juga, ya. Ketika mendengar ucapan itu, wajahnya menjadi pucat dan tubuhnya menggigil. Tiba-tiba ia menjerit dan kemudian jatuh pengsan. Ketika ia siuman, Al-Hasan mendekatinya dan membacakan bait-bait syair berikutnya. "Wahai anak muda penderhaka,
kepada pemilik arash nan mulia, tahukah kau balasan Tuhan bagi orang-orang yang derhaka, yaitu neraka sa'ir. Utbah pun menjerit lagi sekuat-kuatnya dan jatuh pingsan. Apabila sudah sedar, dia berkata, Syekh, apakah Tuhan yang Maha Pengasih akan menerima taubat orang yang tercela seperti saya? Syekh menjawab, adakah yang menerima taubat hamba yang berperangai kasar selain Tuhan yang Maha Pelindung? Kemudian ia mengangkat kepala dan berdoa 3 kali. Dalam doa pertama ia mengucapkan, Tuhanku, jika engkau menerima taubatku dan mengampuni dosa-dosaku, muliakanlah aku dengan pemahaman dan hafalan sehingga aku dapat menghafal setiap ilmu dan Al-Quran yang aku dengar. Dalam doa kedua, ia mengucapkan, Tuhanku, muliakanlah aku dengan suara yang indah sehingga setiap orang yang mendengar bacaanku akan bertambah kelembutan kalbunya walaupun kalbu itu telah mengeras. Dalam doa ketiga, ia mengucapkan, Tuhanku, muliakanlah aku dengan rezeki yang halal dan berilah aku rezeki daripada arah yang tidak disangka-sangka. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengabulkan semua doanya sehingga bertambah pemahaman dan hafalannya. Apabila dia membaca Al-Quran, setiap orang yang mendengar bacaannya terus bertaubat. Setiap hari di dalam rumahnya ada semangkuk kuah dan roti tanpa diketahui siapa yang telah meletakkannya di situ. Hal itu berlanjutan sehingga dia meninggal dunia. Inilah keadaan orang yang kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala tidak menghilangkan pahala orang yang berbuat baik. Seorang ulama ditanya, jika hamba bertaubat, adakah dia mengetahui bahawa taubatnya diterima atau ditolak? Ia menjawab, tidak ada ketentuan dalam hal itu. Namun, hal itu memiliki tanda-tanda, yaitu ia melihat dirinya terpelihara dari kemaksiatan. Ia melihat kegembiraan hilang dari kalbunya, dan ia melihat Tuhan menjadi saksi. Ia dekat dengan orang-orang yang berbuat baik dan jauh dari orang-orang fasik. Ia melihat sedikit keduniaan itu seperti melimpah dan banyaknya amalan akhirat seperti sedikit. Ia melihat kalbunya sibuk dengan hal-hal yang difardukan oleh Allah kepadanya. Ia selalu menjaga lidahnya dan melazimkan kesedihan dan penyesalan ke atas dosa-dosa yang telah diperbuatnya. Nah, yang lain-lain Walid rasa kamu orang paham saja ya. Ya, paragraf terakhir ini saja Walid mau cakap. Ya. Seorang ulama ditanya, orang bertanya kepada ulama, jika hamba bertaubat, adakah dia mengetahui bahawa taubatnya diterima atau ditolak? Nah, dalam arti kata yang lain, apakah kita boleh tahu taubat kita diterima atau ditolak? Ya. Nah, kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala atas dosa kita yang macam-macam. Nah, macam mana kita mau tahu bahawa taubat kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala atau ditolak? Nah, dari segi jawapannya, sisi berbagai ulama, nah ada ulama yang bilang boleh tahu. Ya. Antara yang mengatakan boleh tahu, antara yang mengatakan kita boleh tahu taubat kita diterima atau tidak diterima, adalah Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala dalam kitab Hikam. Ya. Ada ulama yang bertawakuf. Nah, itu terserah urusan Allah. Kita yakin saja Allah terima. Nah, kebanyakan ulama jawab begitu. Kita bertaubat, nah kita yakin saja Allah Subhanahu wa taala terima. Nah, sementara yang lain mengatakan, ada ulama mengatakan ya boleh tahu. Ya. Seperti oleh sebutkan tadi Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala mengatakannya, ya kita boleh tahu. Bahkan Imam Ghazali rahimahullah ta'ala sendiri dalam Ihya mengatakan kita boleh tahu. Ya. Dan berikut yang lain-lain itu mereka yang berpegang kepada pandangan-pandangan imam ini. Nah, sisi Walid juga rasa boleh tahu. Kenapa? Nah, setiap kebaikan akan dibalas dengan kebaikan. Nah, berarti kita tahu kan? Ya, begitu kan? Nah, berdasarkan kepada fakta ini, ulama menjawab ya, persoalan itu ulama menjawab. Tidak ada ketentuan dalam hal ini. Maksud tidak ada ketentuan berarti tidak pasti. Ya. Tidak ada ketentuan, nah artinya tidak pasti. Dalam arti kata yang lain, ulama juga takut untuk mempertegaskan hal ini. Namun, kata para ulama, hal itu memiliki tanda-tanda. Nah, walaupun begitu, nah ada tanda-tandanya. Ya. Tanda-tanda
bahawa Allah Subhanahu wa taala menerima taubat seseorang yang bertaubat, ya, iaitu ia melihat dirinya terpelihara dari kemaksiatan. Nah, tanda yang pertama, ya, ia akan melihat dirinya terpelihara dari kemaksiatan. Nah, dalam arti kata yang lain, dia sendiri tidak menginginkan maksiat. Nah, itu. Kalau dia sendiri menginginkan maksiat, nah itu tandanya dia tidak bertaubat atau taubatnya tidak diterima. Seolah-olahnya begitu. Okey? Seterusnya, ia melihat kegembiraan hilang dari kalbunya. Seterusnya, dia akan melihat kegembiraan. Kegembiraan, ai seronok, ai syok kepada maksiat itu hilang dari kalbunya, ai rasa dan perasaannya. Ya. Nah, dia tidak syok lagi, Pak. Dia tidak syok lagi mau mengurat-mengurat. Dia tidak syok lagi mau buang-buang masa. Dia tidak syok lagi mau main-main. Dia tidak syok lagi mau buat, mau berkhayal-khayal sesuatu, ya. Dia tidak syok lagi, Pak. Nah, itu. Dan ia melihat Tuhan menjadi saksi, bahkan dia merasakan Allah melihatnya. Nah, kerana itu dia tidak syok lagi mau bersunyi-sunyian, main telefon, tengok orang-orang miskin. Dia tidak syok lagi sudah. Tahu tak? Tengok orang-orang yang tidak menutup aurat. Tadi yang miskin. Nah, sekarang dia tidak suka melihat orang yang tidak menutup aurat. Itu tanda, ya, itu tanda. Dan ia melihat Tuhan menjadi saksi. Bahkan dia melihat atau menyedari Allah Subhanahu wa taala melihat perbuatan-perbuatannya. Nah, itu Tuhan menjadi saksi. Ia dekat dengan orang-orang yang berbuat baik, ya. Dan kemudian lagi tandanya dia dekat dengan orang-orang yang berbuat baik. Berarti dia mendekati orang-orang yang berbuat baik dan jauh daripada orang-orang yang fasik, ya. Dan ia menjauhi orang-orang yang fasik. Nah, itu tanda taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang bukan dia mau buat dekat dengan orang berbuat baik. Nah, dia jauh dengan orang yang berbuat baik. Nah, dia campur dengan orang-orang yang berbuat fasik. Apa jadi? Hancur sudah. Ia melihat sedikit keduniaannya itu seperti melimpah dan banyaknya amalan akhirat. Ia melihat sedikit keduniaan. Nah, ia melihat sedikit keduniaan artinya apa? Artinya dia sedikit ataupun kurang terlibat dengan keduniaan. Ya, sedikit ai kurang. Nah, kurang dia terlibat dengan keduniaan. Nah, keduniaan tidak lebih sekadar keperluan saja, Pak, begitu. Yang lainnya semua menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ia melihat keduniaan itu seperti melimpah dan banyaknya amalan akhirat seperti sedikit. Nah, jadi dia melihat tidak perlu kelang kabut, Pak, keduniaan. Ya. Tidak perlu kelang kabut, Pak. Apa? Yang namanya keduniaan. Nah, tidak perlu berebut-rebut yang namanya keduniaan. Begitu kan? Nah, tidak perlu risau yang namanya keduniaan. Yang dia perlu risau, perlu banyakkan adalah amalan akhirat. Kenapa? Karena dia merasakan amalan akhiratnya itu sedikit. Nah, begitu, Pak. Ia melihat kalbunya sibuk dengan hal-hal yang difardukan. Ia melihat kalbunya. Ia melihat kalbunya air rasa dan perasaannya sibuk dengan hal-hal yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Nah, rasa dan perasaannya cenderung kepada hal-hal yang difardukan. Ya. Sibuk ai cenderung. Sibuk ai cenderung. Cenderung kepada hal-hal yang difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Nah, sibuk cenderung dengan salat, cenderung dengan zikir, cenderung dengan ilmu, cenderung dengan kebaikan-kebaikan. Nah, itu, Pak. Tanda Allah Subhanahu wa taala menerima taubat. Ini dengan ilmu pun tidak cenderung mau buat merapu saja. Nah, apa tandanya itu? Ia selalu menjaga lidahnya. Nah, seterusnya tanda Allah Subhanahu wa taala menerima taubatnya adalah ia selalu menjaga lidahnya. Nah, lidah dipelihara dengan baik, Pak, tidak menyakiti orang.
dalam keadaan apapun, ya, dalam suasana apapun, ya, lidahnya dijaga, tutur katanya dijaga, ya. Dan ini adalah sunnah di antara sunnah baginda Nabi SAW yang besar. Ya. Ia selalu menjaga lidahnya, ya, daripada tutur-tutur yang tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ia selalu menjaga lidahnya daripada tutur-tutur yang tidak memudaratkan orang lain. Ia selalu menjaga lidahnya supaya sentiasa menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, ya. Serta melazimkan kesedihan, serta melazimkan. Nah, melazimkan, membiasakan. Melazimkan artinya membiasakan kesedihan dan penyesalan atas dosa-dosa yang telah diperbuatnya. Nah, itu di antara tanda-tanda orang yang taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jika pada kita yang bertaubat ada tanda-tanda ini, nah peliharalah. Ya, mudah-mudahan Allah melimpahkan karamah taubat itu kepada kita. Nah, karamah itulah kemudiannya akan menuntun kita menjadi hamba yang baik, ya, sehingga sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semua. Wallahu a'lamu bishawabi au kama qala. Nah, nanti kita masuk lagi mahabbah dulu. Nah, ada soalankah yang tidak paham kamu orang baca itu? Nah, dari segi periwayatan, Walid riwayat sudah. Nah, jika ada yang tidak paham boleh kemukakan. Wallahu a'lam. Nah, yang paling menarik di sini adalah karamahnya taubat. Nah, Walid pendapat cerita ini banyak. Tapi kita tidak sempat mau cerita semua. Karamahnya taubat ini banyak. Walid dapat daripada seorang budak Amerika masa Walid belajar dulu. Nah, cerita macam mana dia boleh sampai kepada belajar di Pakistan. Ya. Kami berjumpa di satu jamiah yang sama. Nah, jadi penceritaannya dia Black American, Muslim Black American. Ya. Tapi dia punya apa? Dia punya jahatnya itu dahsyat. Dan terakhir dia bunuh orang. Ya. Usianya pada ketika itu 22 tahun. Terakhir dia bunuh orang. Nah, dia lari daripada Amerika datang ke Pakistan belajar itu kerana dia telah membunuh orang. Nah, Walid pun tidak tahu siapa yang dibunuhnya. Tapi ceritanya begitu. Okey? Dan Walid tanya, kenapa kau boleh datang ke Pakistan? Dia bilang, satu hari dia bertaubat. Dia cerita dia di dalam masjid. Dia bertaubat, dia istighfar, minta ampun kesalahan dia bunuh orang ini. Dia minta ampun, dia tertidur. Ya, dia tertidur di dalam masjid. Dia tertidur. Nah, dalam tidurnya dia bermimpi datang belajar di Pakistan. Tahukah? Kau kena pergi belajar. Seolah-olahnya begitu dalam mimpi. Kau kena pergi belajar. Tempat belajar ini. Nah, terus saja dia cari duit, ambil tiket terbang, datang ke Pakistan, datang terus ke tempat itu. Dan betul seperti mana di dalam mimpinya. Nah, dia menjadi seorang pelajar yang bagus. Ya, seorang pelajar yang bagus dan seorang yang pribadinya sangat bagus. Nah, berarti apabila dia berpribadi bagus begitu, banding dengan pribadi sebelumnya, nah ternyata jauh langit dengan bumi. Tahukah? Nah, dulu dia minum arak, bunuh orang, macam-macam. Nah, itulah yang kita maksudkan tadi, karamahnya taubat. Fahamkah? Jadi cerita-cerita sebegini pada Walid, Masya Allah, sangat-sangat banyak Walid dengar. Jadi kalau kita istiqamahkan dengan taubat, nah karamahnya nanti itulah yang akan menyebabkan kita tidak rasa janggal berada di tengah manusia ramai bagaimanapun keadaan mereka. Nah itu. Jadi mudah-mudahan janganlah kita leka, janganlah kita merasakan kita bagus, ya, sampai kita
tidak melazimi taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lazimlah sampai kita meraih karamahnya. Bukan tujuan kita karamah itu, tetapi kerana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, kerana Allah menerima kita, kerana ke arah menyempurnakan hubungan dengan Allah. Nah, karamah itu nanti dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahamkah? Jadi jangan 500 saja, Pak. Satu hari 10.000 istighfar. Bolehkah? Oh, 500 pun tenggelam timbul saja. Ha? Okey. Nah, ada pertanyaan enggak? Tiada? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.